Anyangya atsa azarüti nührü atümung te chomüchire. Tsingrangbarü achomangnü nührü süsü tsangnang mükoh müro yuva tusü müyuchi, ta nührü apüm tsü te khinglicho yuva atsa yuchide Tsingrangba khyang anengse jüre. Tsingrangbanü alaa nührü akang müwajüsohng. Nyangnyü mükhu, pari nyangnyü müipi, teachers ti papanü mülitanü nohlüm kyorode, nührünü khütang jangrünü, longyüpnü, nyiyanung eko longtire, chünyangsü. Nyüpüm khütoinü, nührü azarüti künyangnü, hiba video thingnung nengdang, rungnümnü yaro, nührü apüm te khütang künyangre, Tsingrangbanü alaa müwajüng. Chünyang, ihnü Solomon yukheh akhi kyacha nührü te chomüchinung, hütsüba khanglang, sir Likhümtinü, nohlüm papati kyonü, changkanü ronung. Hila, chünyang ihnü ihsa te changtanyüba tsü, Solomon akang la, abinü Tsingrangba te tu chingcho, Tsingrangbanü abi khyang tu müwajücho, ako Tsingrangbanü abi khyang müwajüba khunü, abinü khüta yangthsa thsacho. Hütsü nengdang ihsanü abi yo akang story yukheh khunü ihsanü amüwanung ngunung müküpnung. Story yang müwüde, yukheh yangnü müwüde, class 10 ko class 12, class 10 ko 12rü, nührü khütoinü, künyangnü nührünü khakhuchichonü khiba khanglang marks atsauba ngunü, hütsüta atsauba lanü pass thsako nührü atümung te ihsa Christian Education Department nengla congratulation nü tanü nührü apüm te chomüchire. Khürü tusü akoh münguba linge aronung la nührünü atsanü rungnümchinü atsanü khi tranungba hütsüta ko akoh ngunungba ihrü yudsi alongdi ko dangkhidangnang lile. Solomon akang la, khode ihsanü thingnü müdherünang, Solomon au tsü David thsacho, ko David tsü adela shizinü rocho, hütsünü abi khode shizi rochonang, abinü atsuthre Solomon khyang tsicho. Hütsüba Solomon te abinü, ih adela ashirü kang beko, ih adela shizi beko, hütsüeko ko ih sünung sü bekhyah beko, hütsüeko nü müsi mülang ko tase zeng tanü, aunü atsuthre te yocho. Hütsüba khanglang, Abüdongbanü, nü Tsingrangnü, Abüdongba nü Tsingrangnü, tuturü yoro, ko Mosa yuzeng la tuturü tranü liro, hiri atümung tsü yocho nyinü hiri yuzengti tsü atsalangnü, nünü bichikhang, nü nguchicho la, nü yangthsa thsacho la, khütang amüwanung thsanung ekonü, aunü atsuthre Solomon te yo lichoba ihsanü, hiba azengtacho la ngure. Akhudiba yangthsarüti shati 3, 5 lanü 15, hütsüri la khinü wükhang hütsüta. Hiri apüm tsü tsitsanü ngunung. Romang khüdu Solomon abi yüpchonü lide, Tsingrangbanü melangnü abi te chotacho. Hütsüba Tsingrangbanü abi te tsingdhingrü, ihnü nü khyang tu jüsohnyüro, abinü question khüdu tsingdhingcho. Ihnü Tsingrangbanü Solomon te tsingdhingrüba, ihnü nü khyang tu jüsohnyüro, hütsüta tsingdhingcho. Hütsünü, hütsüba bekhyah la Solomon-nü yocho. Ih threzarü tue, ih threzarü tue ko, ihnü, ih nyitsarüti hakümnung nengdang, nyitsarü hito michah yangthsa thsanung nengdang, lümlong khenyere ko, atsa amütsa tsü, ihnü throchehnung nengdang, lümlong tsü, hütsüri kohcheh yangthsa thsanung nengdang, ihnü lümlong khenyere konü, abinü Tsingrangba te yocho, hütsütade, hiba yu yuchinü, Tsingrangba khütang abi te künyangchoe, Solomon te künyangchoe, hütsüba khanglang, abi te, hütsüta yoba khanglang, Solomon te Tsingrangbanü thali yocho. Nünü, nü linung nengdang, kuthsi amüla müching, mahkhang la nü tsü linung nengdang, nünü müching, nü rorüti müpsehnung nengdang, nünü tsüri tase müching, tangesü, nünü lümlong chingcho tsü, ihnü nü khyang lümlong sü jünung, hütsü michah, nünü müchingchoba. Nünü müyoba, atsati, apati minü, nü khyang ihnü, ali, akang, hütsüta, nü khyang ri, kutsüp, tsa liba, ko adesü, lang papati amüwati, nü khyang ala, nünü müchingcho sü jünung ekonü, Tsingrangbanü Solomon te hütsüta yocho, hütsüba khanglang, abi akang la, Solomon akang la, Tsingrangbarü amüwanung hiri apüm khyüchochoba, hütsüta abi akang la ihsanü ngure. Nyümong khüdu, hütsüta, khingkurü anyüh, atsurü anyüh ting akhungwa surochoba, hütsü anyüh ting azarü lirü, khingkurü anyüh tsü, anyüh akang la, romang anyüh yüpchonü lide, hiba khingku tu anyüh tsü, palu palu azarü, akhungwa nührü kyo azarü licho, hütsüba romang khüdu, khingkurü ata khüdunü, abi yüpchonü lide, Akhunga tsü chah sebecho, ni sebecho, tsüba khangla, abinü, abi yüpcho, amüyangto minü azarü lile, nührü kyo azarü, hütsüba khangla, abi yüpchonü lide, abi yüpsenü lide, abi yo atsurü asüba tsü hiroba khangla, abi yo amüyangto khüduba, hütsü khang tsü yoba jücho ko, amüyangto yo akang liba akhunga tsü abinü khyücho, hütsüba khangla, abinü, nyangnyükhu ata tsü suroba, nyikihtinung nengdang akhunga tsü thingcho, hütsütade, akhunga tsü süba licho e. Hütsüba akhunga tsü süba liba abinü, abi tenü wükonü thali abinü atsurü tsü atsanü thingcho, yujeba hi tsü itsurü mahro, hi tsü yujeba itsurü mahro, abinü atsanü thingcho, tanyesü abinü atsanü thingde, hütsüba tsü, asüba tsü abi yo tsurü müthsacho, tunüo amüyangtonü mülibe, müli khyako tsü, abi yo akhunga akang liba tsü khyüba, abi yo asüba tsü amüyangto khyang hiro jüchoba ihsanü, abi hiba yukheh kunü ngure, hütsünü hiba yukheh la yoba tsü, amüyangto tsü surode tsü atsanü thingde tsü, akhunga tsü abi yo müthsacho, hütsünü abinü wüba yorü, akhunga asüba hi tsü nü yo e, ko akang liba tsü iyo e ta yorüba, abi yo amüyangto te, tanyesü, khingkuto khüdubanü mii yorüba, akang liba tsü iyo, asüba tsü nü yo e ta, thali desü, anyüh tsü, hütsüta, yuchotanü, anyüh lalingtanü, retanü thsayacho. Hütsüba bekhyah la, anyühnü yangthsaba Solomon yang wücho. Ako, anyüh akang la tuturü tikehcho, hiri atümung tsü yangthsaba Solomon te yocho. Hütsünü, anyüh yangthsaba Solomon yang wükonü, thali anyüh tsü retanü yacho, retanü, akang liba tsü itsurü, asüba tsü nü yo e, asüba tsü nü yo e, ko akang liba tsü itsurü, tsütanü anyüh chota retaba tsü, yangthsaba Solomon bete mii wükonü tsüta thsayacho, hütsünü, yangthsaba Solomon-nü, rothsarü khyang yocho. Nohsheng hirong, nohsheng hirong ko, akhunga hi tsü, khasü anyüh kang ko, khasü anyüh thsaba, anyüh pita chang, half half thsa konü, anyüh khüdu khüdu tsüta chang konü, yocho, hütsüta thsade. Asüba, ata tsünü la, ho ho shita he, akhunga tsü kharüp anyüh chang, phorüp anyüh chang, ako akhunga hi tsü icha pita chang ta yocho, tanyesü, yujeba akhunga yo, akang liba yo atanü la, abi yo akhunga tsü khütang müicho, abi yo bibi khyang tsü khütang müicho, abi yo akhunga tsü khütang müicho, hütsünü, abinü, yangthsaba, yanglilümnü akhunga hi tsü tümüpse, tanyesü, ih mükhyünung tanyesü, abi khyangba tsü, chopeng, tümüpse, akhunga tsü tümüpse, tanye, abi khyangba tsü, ih müyangtaba, abi yo, amüyangta, abi yo friend khüdu, hütsü khangba tsü, chopeng tanü yocho, hütsünü, hütsütade, ata khungnü tsü yode, ata, yangthsaba Solomon-nü, khütang tsitsanü müdhebecho, sü tsü yujeba ata thsacho, akang liba akhunga hi tsü sü yo thsachonü, yangthsaba Solomon-nü müdhebecho, hütsünü, hiba yangthsaba Solomon-nü, yujeba akang liba ata khyang tsü, hiba akhunga tsü müsüsohba khanglang, yujeba akang liba ata khyang tsü jüchoba, hiba yukheh kunü ihsanü ngure. Hütsünü, hiba story la yoba tsü, yangthsaba tsü, yangthsaba Solomon tsü, Tsingrangba te abinü lümlong chingcho, abinü, hütsüta khütang lümlong azila yangthsa thsanung nengdang abinü lümlong chingcho tsü, Tsingrangba-nü abi khyang müwajücho, ako, hütsüba lümlong müwajücho, müwajüba khunü, abi khütang hütsüta yuje la yangthsa thsacho ko, abi yangthsa thsaba bekhyah, müyurüti atümung, nyitsarüti atümung, khütang künyangnü licho, abi yangthsa thsaba bekhyah la, hütsüba müyurüti khütang amüwanung ngucho. Hütsünü hila, tsuzarüti, nührü te ihnü chenyang yonyüba tsü, hila Solomon akang khunü, nührü azarüti te, hütsüta encourage thsanyüba tsü, nühnü tuturü nguchiro, nü akhiba la thsanung kohle, mahkhang nühnü langbaba te nguchiba, nühnü tu nengdang Tsingrangba te chingro, hütsü Tsingrangba-nü nü khyang müwajünung. Ako Solomon akang kyo Tsingrangba te abinü abi la king khüdu thsacho, yangthsarü khüdu thsacho e, tanyesü abinü ih king e ko ih khushi khushi ih chang thsa, ihnü tu nguchinyüro nguchinung ta thsaba müthsa, tanyesü abinü Tsingrangba du tsü akhusohcho abi yo life la first place tsü Tsingrangba thsasohcho, Tsingrangba tsü abi akang la alongshung thsasohcho, hütsüba abinü Tsingrangba te dangkhidangnangnü abinü tu nguchiro, hütsü apüm la Tsingrangba te lümlong chingnü abinü nguchide, khütang abi yo yangthsa thsaba successful thsachoba, akoh ngunü yangthsa thsacho ko, müyurüti apüm künyang lichoba ihsanü ngure, hütsünü nührü akang la sü, nührünü tuturü Tsingrangba te chingro, Tsingrangba-nü hütsü nührü khyang jünung, nührünü tusü Tsingrangba te chingkhang la, nührünü tusü Tsingrangba te dangkhidangnang khang la, nührünü kihchikhang la, tsüri apüm tsü Solomon yangthsaba khyang khüta wise lümlong abi khyang jücho, lümlong atsi atsa müwajücho, nührü apüm khyang müwajünung, hütsünü, bekhyah apüm la, nührünü Tsingrangba te tutu nguchinye, hütsüri apüm la dangkhidangnangnü, Tsingrangba te lümlong chingkhang la, nührü nengdang amüwanung thsanung e tanü, hiba short story, nührü khyang hütsüta, nührü te, hiba yukheh khunü changdare. Ihnü hila azengtacho khüdu nührü te khimüchinyire. Akhudiba yangthsarüti shiti asang thüre anyüh B part. Akhudiba First Kings chapter 3 verse 12b. Hütsüla, akhudi sücha sü mülicho ko mülinung ihnü nü khyang lümlong ko anyichehba alaa jünung. Hiba yu, nührü kula pümde, hiba lümkeh yu, nührünü khinü pümsohnyüre, ade anyüula, ihnü anyüh nührü khyang hütsüta yonyüre, choyo khüdu thünye, Abüdongba trahba tsü lümlong adikeh, Abüdongba trahba tsü lümlong adikeh, hiba Bible verse anyüh, nührü kula pümde, hütsüta khinü, nührünü kokhangla, memory thsanü, thsakhangla, nührü nengdang alaa amüwanung thsanung etanü, hiba short story ko nührü azarüti atümung te chomüchire, müso. Azarüti apüm te anyünyü atsa chomüchire, chünyang yo Bible memory verse, choyo asang, arüh khüdu ko anyüh. Proverbs chapter 3, verse 1 and 2, hita khire, Itso, ihnü tocho tümnücho, ihnü yocho lede lümking. Verse 2, hütsünü nü khyang kutsap ko amüwa jünung. Hiba Bible verse hita shidu lile. Sunday school teacher shuti ko child teacher shuti nü khütoi nü nührü khyang Bible memory verse jünü liro. Hiba Bible memory verse thali ihsa Sunday school start thsaba khangde shibülung te hiba Bible verse hiri review thsane konü nührü te atinü chomüchinü yare. Ate anyüba yang ronung, iyo left hand side lang nührünü whiteboard langnü clear nü nganü yanung, translation, English ko Sangtam translation thsaba linung. Hütsüeko ihnü khüdu khalang khüdu khiwünung, nührünü atsanü nyinü yasonyere. Akhudiba tsü book English lanü, Sangtam yu lanü vakha, vakha ko tsinung, hütsü book. Anyüba letter, letter tsü vatra, hütsü ihsa letter tra friend rü khyang mami papa afa andi khyang ihsanü letter tra mah do, hütsü te tsü vatra ko tsinung. Asangba la paper, paper tsü trava ko jinung, hütsü hita thsanung paper tsü hiba kyonung. Number müyo tsü page, page tsü vakhi, vakhi ko tsinung, hütsüeko hiba book la page liba tsü vakhi ko tsinung. Müngao la wrapping paper. Wrapping paper tsü valo ko jinung. Hütsü paper atiti ihsanü lochoba. Hütsü te tsü valo ko jinung. Longtire, nührünü hi, yutse hiri hi atsauba la nyichonü ko longtinü yare. Aronung la sü, khüdu khanglang khüdu nyicho wünung, khütoi nü nyichochonang Tsingrangba-nü alaa müwajüng. Müso.